You take the first bite. Baengh orn nyei mienh muoz-doic, nyanc beuv zungv zienh nzengc loh. Aengx zorqv yie caux zuov mienh muoz-doic baengh orn nyei longx nyei. A'jang mingh, ninh mbuo biomv kengh mv duqv ziux bun mbuo mangc. Mv baac janx nor ga'naaiv qangx nyei. Juov heix nor daaih nzunc gaax. A'jang nor ga'naaiv wuov, baac nzung wuov. Can you tell come one more time? Yeah. Ninh mbuo nor ga'naaiv naaiv daaih baac nzung bun aqv. Zanc ninh mbuo naaiv nyanc ziangx nzengc naaiv nqa'haav. Nyanc ziangx nzengc, muoz-doic mangc gaax nzangh nzangh naaiv, hmuangx doic ga'haaix lorqc naaiv. Maiv haaix dauh. Yie ziux deix ninh mbuo naaiv, ih zanc naaiv haaix nyungc nangh nyei oc, norm dorngx naaiv. Haaix nyungc nangh nzengc. Naaiv ninh mbuo naaiv. Zorqv naaiv daaih liuz zouv bun mbuo nyanc. Mv dungx jiuv nor, muoz-doic naaiv. Nyei maaih nyungc. Maaih mbu'ziex deix gauh hlo zeiv. Ninh nqingh guaix. Gorngv nyanc nqingh guaix naaiv, maaih nqingh guaix nangh, muoz-doic. Nqingh guaix nangh. Nyanc nyei. Muoz-doic. Which one you want? Done, man, I'm full. Which one you want? Big one? Look at the lobster. Huh? That's the lobster. Lobster over here? It's a big one. Norm ga'naaiv naaiv, mienh muoz-doic, naaiv ninh daaih baac nzung bun mbuo naaiv. Norm ga'naaiv daaih baac nzung bun mbuo oc naaiv. Norm ga'naaiv daaih tengx baac nzung naaiv. Baac nzung bun. A'jangx zaih gauh mv zuqc. Zaih gauh mv zuqc liuz. Ninh dorh naaiv ga'naaiv daaih baaux, mienh muoz-doic. Baac nzung deix naaiv nyanc ziangx naaiv gorngv waac njaaux deix mbuo cuotv loh. Excuse me, can you do one more time? One more time? Yeah. I'm gonna send it, okay? I'll just start. Mbuo mangc gaax norm ga'naaiv naaiv daaih tengx mbuo baaux nzung. Daaih naaiv, naaiv daaih tengx mbuo baaux nzung naaiv. Baaux nzung bun wuonh. Happy birthday. Mbuo dorh mbuo buatc jiex norm ga'naaiv fai? Mbuo mv zuqc baaux aqv, janx daaih tengx mbuo baaux. Ninh dorh norm ga'naaiv baaux, mbuo jiex dauh wuov. Janx norm naaiv janx wuov baaux liuz daaih. Maaih ninh a'leiz nyei muoz-doic. Mingh mi'aqv loh. Mbuo zeiz nyei loh, muoz-doic, baaux jangx nzung dorng liuz ninh mingh mi'aqv loh. Jangx loh, ninh muoz-doic, bienh jienv cuotv loh. Cuotv loh. Daaih mbu'ziex dauh maiv hiuv. Camv dauh mbuo Okay, let's go home. Look at this guy. Oh, cuotv ga'nyiec loh, muoz-doic. Cuotv ga'nyiec daaih, mv deix hnangv gu'nyuoz ganh nor a'leiz. Wuov namx, namx nyei. Jiex daaih huaav biauv, jiex huaav biauv. Zanc naaiv ndau nyanc hnaangx dorngx aqv. Liuz hnaangx jiex huaav biauv, jiex huaav saa nauz wuov biauv. Mienh muoz doic nyanc liuz hnaangx nziaauc gau liuz, nzuonx biauv loh, cuotv taux ndau daaih loh. Gorngv gau waac hmuangx nziex mv nzengc, mv zuqc hnoi zuqc nzuonx aqv. Mv hitv naaiv buatc jauv gauh hmuangx, gauh njang deix dien a'cingx wuov. A'cingx lungh hnoi zanc jauv gauh hmuangx, mv hitv lungh muonz zanc jauv gauh njang naaic mbuo hnamv gaax. Hnangv haaix nor mienh muoz doic? Yie naaiv biaa dimv naaic nziemx mi'aqv loh, mienh muoz doic. Mangc gaax naaiv, naaiv deix cie zaeqv nzoih mingh nyanc wuov ninh nyei 20 hnyangx nyei sinh nhật hnoi aqv, mienh muoz doic. Yie naaiv nzunc nyei biauv maaih go nyei oc. Zuqc mingh dapv youh, lorz youh dinh jienv se haih mingh, mv maaih youh naaiv. Hiuv mienh muoz doic, mbuo geh cie naaic longx nyei, cie geh mbuo nor fongv maiv siau. Fongv gau mbietc hleix nyei liemh mv dongz oc. Yie mingh lorz youh dinh dangh. Hmuangx loh, mienh muoz doic, ih zanc naaiv hmuangx nziouv hoc. Biaa dimv hnangv hmuangx nziemx nziaauc. Hnangv mba'hnoi naaiv siec hietc dimv yaac maiv gaengh nziemx. Taux dapv youh dorngx daaih loh, mienh muoz doic, dingh ndau dapv dangh youh, dingh norm aqv. Dapv youh loh, mienh muoz doic. Yaac mv jangx koi naaiv youh nqaaix, koi youh nqaaix ngaih dapv wuov. Dapv dangh youh. Dapv feix ziepc ndorn mangc gaax ninh tiux duqv haaix go, mienh muoz doic. Yie dapv ziangx youh liuz mi'aqv loh. Naaiv ninh jiex ndau domh jauv guaix, mienh muoz doic, dapv ziangx youh liuz nzuonx loh, faaux biauv loh. Mienh muoz doic, nzuonx biauv loh. Nzuonx taux naaiv domh jauv daaih mapv maengh mapv hmuangx nqoi nduqc naaiv, mangc duqv zien fai mv zien maiv hiuv loh. Nzuonx yietc norm lengh ziangh hoc caux taux biauv. Haaix ndorm daaih aqv, nziouv nyei, nziaauc gau hmuangx aqv. Nzuonx biauv. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz doic guangc ziangh hoc mangc, bun meih mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv maaih zeqc maiv naanc. Buangh meih mbuo dieh norm clip oc. Mienh muoz doic, norm clip maiv nzengc njiec mbuo naaiv loh, nzuonx biauv loh.